Wel, gyda fi ddim syniad a fyddwn ni'n cyd-lefaru neu'n cyd-gannu yr emyn olaf. Rhywbeth i gadw ni gyd ar flaenau'n traed. Ond gadewch i ni nawr weddio gyda'n gilydd. Yn un atseinio arglwydd Dduw, geiriau diwedd yr emyn yna, ac yn edrych ymlaen at gael dy weld i wyneb yn wyneb. Yn ni'n dyfoli di bod gyda ti gynllun, bod gyda ti gynllun sydd yn gwbl sicr, sydd ddim yn mynd i gael ei siglo, sydd ddim yn mynd i gwympo, sydd ddim yn mynd i gael ei newid. Nad oes dim ansicrwydd yn ei gylch o gwbl. Ac ni'n diolch bod y cynllun yna'n cynnwys y ffaith y bydd dy bobl di yn dy weld di wyneb yn wyneb, ac y bydd heddwch a thangnefedd llwyr yn teyrnasu yno ni ac ym mhob peth yn y bydysawd newydd cyfan. Ni'n diolch arglwydd am hynny, ni'n dyfolu di am hynny ac am bwy wyt ti. Ni'n dyfolu di am mai ti yw y creawdwr mawr, ti gychwynodd pob peth, ti sy'n cynnal pob peth. A ti hefyd fydd yn dod â hanes y bydysawd fel y mae i ben hefyd. Mae popeth yn dyddwylo di arglwydd Dduw, a ni'n dyfolu di am dy fawredd di. Ond dyn ni hefyd yn dyfolu di am dy gariad di, am dy drigaredd di, am dy agosatrwydd di. Ni'n diolch i ti, dy fod ti yno gyda ni. Dy fod ti yno gyda ni pan bod ni'n clywed newyddion drwg. Dy fod ti yno gyda ni pan dyn ni mewn poen ac a galar. Ni'n diolch dy fod ti yn addo i fod gyda ni a dy fod ti'n addo rhoi dy heddwch i ni yn yr holl adegau hynny pan mae angen hynny arno ni fwyaf. A hefyd pan dyn ni ddim hyd yn oed yn sylweddoli gymaint yn hangen o hynny. Diolch dy fod ti'n cerdded gyda ni drwy nid yn uniglyn cysgodangau ond drwy holl fywyd. Diolch am yr arglwydd Iesu. Diolch dy fod ti wedi cerdded yn ein plith ni ar y ddeiar. Dy fod ti wedi dangos i ni pwy yw'r tad. Dy fod ti wedi mynd i'r groes, wedi cymryd ein pechodau ni arno ti dy hunan, a'r holl barn dyn ni'n heiddi, a dy fod ti wedi codi ar y trydydd dydd. Ni'n diolch i ti arglwydd am hynny. Ac ni'n edifar, ni'n dweud, sori arglwydd Dduw ac arglwydd Iesu am yr adegau hynny heddi, am yr adegau hynny wrthnos hon, lle dyn ni wedi meddwl pethau, lle dyn ni wedi dweud pethau, lle dyn ni wedi gwneud pethau sydd wedi mynd yn groes i dy ewyllys di, sydd wedi dy dristau di, sydd wedi dy figio di. Arglwydd ni'n edifar, ni'n dweud sori ac ni'n gofyn am faddeuant. Nid oherwydd ni'n hunan ac unrhyw beth ni'n gallu gwneud, ond oherwydd beth mae Iesu Grist yn barod wedi gwneud. Ac arglwydd ni'n codi o dy flaen di ein byd anghenus ni ac ein bywydau anghenus ni. Ni'n gofyn ac yn codi o dy flaen di nawr yr eglwys hon. Pob un sy'n rhan o'r eglwys sydd ddim yma y bore yma am wahanol resymau. Arglwydd mae yna bobl yn ein plith ni sydd ddim yn iach, sydd ddim mewn iechyd, a sydd am resymau trist ddim yn gallu bod gyda ni, ac eraill sydd ar ei gwyliau. Arglwydd, ti'n gwybod sefyllfa pob un, a ni'n gofyn y bydde ti yn ein tyfu ni, yn anadim, y bydde ti'n ein tyfu ni fel eglwys. Nid yn unig yn rhoi'r llawenydd i ni o weld pobl newydd yn dod ato ni ac yn cael eu hachub, ond hefyd y bydde ti'n ein tyfu ni mewn ffydd ac mewn cariad tuag at ein gilydd. Plis, arglwydd, nid i dyfu ni mewn aeddfedrwydd fel un corff. Ni'n gwybod, ni'n mynd i weld, ni wedi gweld yn y darlleniad y bore yma, mae dyma yw dy gynllun di. Arglwydd, ni'n gofyn y bydde ti'n gwireddu hynny yn ein plith ni, fel eglwys a fel cynulleidfa. Ac ni'n gweddio hefyd dros bethau mawrion y byd arglwydd ni'n ymwybodol o'r newyddion drwg sydd wedi dod yr wythnos hon,
o ran costau, tanwydd a nwy, ac yn ein gwybod bod hynny yn rhwym o arwain at farwolaethau yn ein gwlad ni dros y gaeaf yma, os na fydd newid. Ac arglwydd yn ni'n gofyn am dosturi. Plis nid i dosturio wrthon ni, plis nid i roi doethineb i arweinwyr llywodraeth. Hynny hefyd yn ymwybodol o'r sefyllfa sydd yn parhau, nid yn unig yn Wcrain, ond yn Yemen ac mewn sawl man arall yn y byd. Arglwydd plis wneud i ddod â heddwch, plis wneud i rwystro cynlluniau y fall, a plis wneud i hefyd roi nerth arallfydol drwy dy ysbryd di i dy bobl di yn y llefydd hynny. A bydden nhw yn wislau ac yn dystion i rhywbeth cwbl gwahanol a chwbl nerthol, sef dy efengyl di. Ac yn ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant, neb llai na Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, dyn ni'n mynd i droi yn y man i'r darlleniad yma o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, Rhufeiniaid 15. Ond dwi eisiau dechrau gan ddangos hwn i chi. Dwi'n gwybod os ydych chi'n gallu gweld e'n iawn, does dim lot o ots beth mae'r darlun yn union yn dangos. Ond dwi'n gwybod ydych chi yn rhywun sydd yn hoffi crochenwaith. Os yna rhywun yma bore yma sydd yn hoffi crochenwaith, dwi'n meddwl bod yna rhywbeth sydd falle wedi mynd allan o ffasiwn. Dwi'n gwybod pan o'n i'n fachgen, o'n i'n mwynhau mynd i'r amgueddfa yn y dref lle o'n i'n byw, yng Nghaerdydd, yr amgueddfa genedlaethol. Ond o'n i ddim yn mwynhau pan o'n i'n cyrraedd y rhan yna o'r amgueddfa lle oedd just platiau a chwpanau China di-ri. O'n i'n meddwl, beth uffach mae'r bethau hyn yn neud mewn amgueddfa. Deinosoriaid, hanes y Rhufeiniaid, cestyll, gret. Ond crochenwaith. Ond dwi'n cofio clywed am y tro cyntaf am fath arbennig o crochenwaith oedd yn dod o Japan, o'r enw kintsugi. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi dod ar draws kintsugi. Ac beth sydd gyda nhw yw math o crochenwaith. Wel, tipyn bach yn fwy cywrain na hwn mewn gwirionedd. Rhywbeth prydferth iawn, ond rhywbeth sy'n ffeiledig. Rhywbeth sy'n agosau at beth gallai powlen berffaith fod, ond fod yna rhwygiadau yn y patrwm. Achos beth sydd wedi digwydd mewn Kintsugi yw bod rhywun wedi cymryd plat fel hyn a wedi torri'r plat. Nawr, se mwy o blant yn y gynulleidfa, falle byddwn ni'n taflu hwn ar lawr. Na, byddwn ni ddim. Ond rhywun wedi torri'r plat yn bwrpasol mwyn glido'r plat nôl at ei gilydd. A dyna yw Kintsugi. Plat fel hyn, lle chi'n gallu gweld lle maen nhw wedi glido'r peth nôl at ei gilydd, gyda glid arbennig eiraidd. Felly pam ydw i'n sôn am Kintsugi wrth ddod i Rhufeiniaid 15 bon yma? Wel, oherwydd hyn. Just fel mae pobl arbenigwyr mewn celf yn dweud taw Kintsugi ar ei orau yw pinnacle celf Japan. Mae lot o bethau prydferth wedi dod o Japan, a maen nhw'n gweud, yr arbenigwyr, taw dyna yw y math mwyaf cywrain. Wel, just fel hynny, yr eglwys mae'r Beibl yn dweud wrthon ni yw pinnacle y greadigaeth. Yr eglwys yw'r darn cywreiniaf mwyaf prydferth, mwyaf arbennig o grochenwaith a nath gael ei greu erioed. Ond, wrth gwrs, mae'r eglwys yn ffeiledig. Dyn ni yn ffeiledig. A mae'r darlleniad gewson ni o Rhufeiniaid bore yma yn helpu ni i ddeall arwyddocad hynny. A cyn i fi fynd fath o drwyddo fe fesul cam, dwi jyst eisiau dweud ambell i beth. A cyntaf yw hyn. Dwi eisiau chi gofio wrth i fi fynd trwy'r darlleniad bod y Testament Newydd yn llawn sôn am yr eglwys. Dwi ddim wedi just dewis rhyw darlleniad bach sydd tybu bach out there, sydd ddim yn cynrychioli'r holl Testament Newydd. Dwi ddim yn thema ddibwys yn y Testament Newydd,
Ond mae'n rhywbeth sy'n brigo dro ar ôl tro. A just dewis un enghraifft arall, Effesiaid 3 adnod 10. Effesiaid 3 adnod 10, Nigel. Lle mae Paul yn dweud, yn sôn am, y dirgelwch a fi'n guddiedig ers oesoedd yn niw, crewdwr pob peth, mwyn i ysblander am ryfal doethineb Duw, gael ei hysbysu yn awr trwy'r eglwys i'r tywysogaethau a'r awdurdodau yn y nefolion leoedd. Rwyswch chi na? Ysblander Duw, mae Paul yn dweud, yn cael ei fynegu sut? Siwr byddwch chi'n disgwyl ateb y cwestiwn yna? Trwy Iesu Grist, trwy'r groes, trwy yr atgyfodiad. Na, mae Paul yn dweud, ysblander Duw yn cael ei fynegu drwy'r eglwys. Nodwch hynny, drwy'r eglwys. A mae yna sawl man arall yn y Testament Newydd sy'n dangos yn union yr un peth. Gair arall o esboniad cyn mynd ymhellach. Wrth ddweud yr eglwys, dwi'n cymryd eich bod chi'n gwybod hwn, ond wrth ddweud yr eglwys, dyn ni ddim yn sôn am sefydliad. Dyn ni ddim yn sôn am sefydliad. Dyn ni'n sôn am grŵp o gredinwyr sydd yn dilyn Iesu Grist gyda'i gilydd. Mae yna rhyw fath o gyfamod rhyngddyn nhw, rhyw fath o gytundeb, sanctaidd, gerbron Duw rhyngddyn nhw. Grŵp o gredinwyr sy'n dilyn Iesu Grist, sydd wedi ymrwymo i'w gilydd i ddilyn Iesu Grist gyda'i gilydd. Ac os ydych chi'n gwrando falle heddi am y tro cyntaf, cofiwch hyn wrth i fi fynd ymlaen. Dwi ddim yn sôn am yr eglwys fel undeb y bydyddwyr neu'r eglwys Gatholig neu rhywbeth felly. Dim o gwbl. A'r hyn sydd o bwys wrth i ni glywed y gair eglwys yw'r syniad yma o bobl sydd wedi cyfamodi i fod yn un gyda'i gilydd o dan arglwyddiaeth Crist. A dyma sydd yn hysbysu ysblander doethineb Duw. Wel sut? Mae Paul yn dangos hynny i ni yn y darlleniad yma. A dwi eisiau dweud un peth arall cyn fynd trwyddo fesul adnod, sef hyn. Mae bod yn eglwys yn anodd. Dwi wedi dweud hynny wrth peiplod yma o'r blaen, a dych chi'n gwybod hynny. Mae hanes yr eglwys yn dangos hyn. Rhwygiadau, anghydfod, diwygiadau methedig. A mae profiad personol yn dangos hynny hefyd. Cecri, camddeall, methu cyd-fyw, mynd yn llugoer. Maen nhw gyd yn dangos yr un peth. Mae bod yn eglwys go iawn, bod yn un corff yn beth anodd. Ond dyma mae'r testun allweddol yma o lythyr Paul at yr eglwys yn Rhufain yn helpu ni ddeall. Os ydych chi ddim yn cofio dim byd arall o fod yma, cofiwch hyn. Mae bywyd eglwys iach, ond amherffaith, yn gogoneddu Duw. Mae bywyd eglwys iach, ond amherffaith, yn gogoneddu Duw. Felly, dwi'n mynd i fynd trwyddo fesul rhan mewn tair rhan mewn gwirionedd. Yn cyntaf, yr eglwys sy'n amherffaith. Yn ail, y syniad yma mae Paul yn rhoi o dderbyn fel derbyniodd Crist ni, ac yn drydydd y ffaith bod hyn i gyd yn digwydd gogoniant i ddew. Drychwch gyda fi ar adnodau 1 i 6. Yr eglwys amherffaith. A mi oedd hyn yn neud i fi feddwl am ddau ffrind i mi. Ffrindiau bore oes, ffrindiau ysgol i mi, pobl go iawn, oedd wedi bod trwy'r ysgol gyda'i gilydd. Ar ôl dyddi ysgol wedi dod i ben, dyma nhw'n dal ati i gwrdd lan yn rheolaidd trwy flynyddoedd prifysgol, a wedyn trwy fyd gwaith, a nawr mae'r ddau wedi priodi a wedi parhau fel ffrindiau. Yr ddau wedi colli perthnasau agos yn y teulu, yn ifanc, ac roedd y ddau ffrindiau go iawn i fi, wedi cefnogi ei gilydd drwy'r cwbl. Ond nawr, y glywes i ddechrau'r haf, bod y berthynas rhwng y ddau yma ar ôl popeth, ar chwal. A dyn nhw ddim wedi siarad da'i gilydd ers misoedd lawer. A mae'n debyg bydd y rhwyg yma yn cymryd blynyddoedd i wella, os bydd y rhwyg yn cael ei wella o gwbl.
A mae'r peth, chymod, yn gwneud fi'n drist iawn. Dwi'n ffrindiau agos i'r ddau ohonyn nhw. Ac mi oedd y 3 ohonon ni'n ffrindiau. A nawr dwi meddwl petai yn y canol. Ac wrth gwrs, am fod y ddau hyn yn nabod ei gilydd, dwi'n mynd pwyntio ato chi, am fod y ddau hyn yn nabod ei gilydd mor dda, pan ddaeth y rhwyg rhyngddyn nhw, roedden nhw'n gwybod yn iawn sut oedd brathu, sut oedd poeni y llall. Achos mae gymaint yn haws mewn gwirionedd cadw bobl eraill led braich i ffwrdd. A mae hwnna hyd yn oed yn fwy gwir, wrth gwrs, os mae'r berthynas yn un hir dymor. Dalwch hynny yn eich meddwl am foment. Achos mae Paul yn sgrifennu yma at eglwys, fel ni wedi gweud, grŵp o bobl go iawn, oedd yn cwrdd gyda'i gilydd yn Rhufein. A mi oedden nhw'n cwrdd yn rheolaidd, ond oedden nhw ddim yn unig yn cwrdd yn ystyr capelyddol y gair. Roedden nhw'n gymuned. Roedden nhw'n deulu o fath newydd. Oedd yn rhan o fywydau ei gilydd. Ac os ydych chi'n edrych ymlaen i'r bennod nesaf, Rhufeiniaid 16, newch falle ar ôl cinio neu rhywbeth, be newch chi weld yw enwau llawer o'r unigolion hyn. Llwyth o enwau. Mae yna stori tu ôl i bob enw. Pobl go iawn. Urbanus, Astachws, ac Apeles, Herodion, Aristobulus, Rhufeiniaid a'r Triffosa, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae Paul yn gweud gwahanol bethau am y bobl hyn. Maen nhw'n bobl go iawn, enwau go iawn. A mae Paul yn galw ar y bobl hyn, ac arno ni, trwy hynny, yn adnod 1 yma, i oddef gwendidau ei gilydd. Ydych chi weld hynny? Goddef gwendidau, mae'n dweud. Mae'n dyletswydd arno ni i oddef gwendidau ein gilydd. Gwendidau. Ond yw hynny'n wir? Mae bob un ohono ni yn wan ar brydiau, falle mwy nag ar brydiau. Felly mae angen i bobl eraill goddau ni, a mae angen i ni oddau eraill. Weithiau, byddai'n troi fyny ar fore Sul i'r eglwys yma, neu i'r grŵp T sydd wedi bod ar nos Iau, a bydd mwy nag un, dwi'n meddwl, o fis Medi ymlaen, neu beth bynnag, a byddai ddim yn teimlo yn dda. Falle bydd trafferthion wedi bod yn y gwaith, y plant wedi bod yn arbennig o heriol, neu fwy o newyddion drwg yn ariannol neu rhywbeth felly. A byddai'n teimlo'n wan. Dwi ddim ar fy ngorau. Dwi rhywfaint efallai yn swrth gweithio fy hunan. A wedyn, bydd angen arna i eich bod chi, frodyr a chwioredd, yn goddef fy ngwendidau. Ac yn yr un modd, efallai bydd eraill yn troi fyny i bwy bynnag gweithgaredd ym mywyd yr eglwys. Ac efallai bydd rhywun yn troi fyny a bach yn ddidrefn, neu heb baratoi, neu falle yn mynd ymlaen am yr un hen beth, hwn i ddim. A mi fydd rhaid i fi eich goddef chi, pwy bynnag ydych chi. Mae hwn yn rhan o reality, wrth gwrs, a mae'r Beibl wastad yn realistig. Ond mae yna fwy na chyfarwyddyd yma. Mae yna gyfarwyddyd i ni, mae rhaid ni oddef ein gilydd, a gwendidau ein gilydd, ond mae yna fwy na hynny. Mae yna ddarlun yma i ni o reality bywyd eglwys fel dylwn ni ddisgwyl bywyd eglwys fod. Achos os ydyn ni methu bod yn real, dangos i ryw raddau, gwendid, ac yn lle hynny, ein bod ni'n gwneud yr hen beth capelyddol a chuddio y tu ôl i barchusrwydd, wedyn does dim angen goddau, oes e? Os mae pawb yn cuddio tu ôl i barchusrwydd, does dim angen goddau o gwbl. Wel, nid sefyllfa felly mae Paul yn disgwyl i nodweddu bywyd eglwys. Neu bydde fe ddim wedi gorfod sgwennu hyn. I'r gwrthwyneb. 3 ymadrodd arall yn y nodau cyntaf hyn, dwi jyst yn mynd i dynnu sylw ato nhw'n eitha cyflym, sy'n rhoi synwyr i ni o reality go iawn, bywyd eglwys sydd yn amherffaith, ydy, boes bach mae'n amherffaith, ond yn iach. Ac edrychwch arnyn nhw. Adnod 1 eto, nag nid adnod 1, adnod 2,
Mae'n sôn am blesio ein cymydog, a wedyn anelu i adeiladu ein gilydd. A wedyn adnod 4, mae'n sôn am ddyfalbarhad. Dyfalbarhad. Wel, beth yw ystyr y gair dyfalbarhad? Os eisiau ni dyfalbarhad, gael dyfalbarhad, pan dyn ni'n eistedd lawr ac yn gwylio ffilm, dyn ni'n mwynhau? Na, os dyn ni eisiau dyfalbarhau gyda hynny. Os eisiau dyfalbarhau mewn pryd o fwyd gyda ffrindiau? Na, dwi ddim yn meddwl fel arfer, mi eisiau dyfalbarhad gyda hynny. Ond mae angen dyfalbarhad o dro i dro, falle mwy na hynny, mewn bywyd eglwys. Adnod 5 hefyd, rhodded Duw i chi fod yn gytun, neu byw yn gytun, dibynnu ar y cyfeithiad ych chi'n defnyddio. Bod yn gytun i'ch meddwl, neu fyw yn gytun gyda'ch gilydd. Y pethau yma i gyd yn bethau anodd yn ei ffordd nhw eu hun. Mae'n haws dweud na gwneud, ond maen nhw gyd yn adlewyrchu reality o fywyd eglwysig lle mae angen i'r pethau hyn ddigwydd. Lle dyw pobl ddim yn cadw ei gilydd led braich. Mae yna gapeli ar draws Cymru lle mae yna undod, ond mae'n undod cwbl artiffisial, achos bod pobl yn cadw ei gilydd led braich. Dyn nhw ddim yn gwybod beth sy'n mynd mlaen ym mywydau ei gilydd o gwbl. Ac os ydyn ni ddim yn teimlo bod hyn yn her i ni, wel, mae hwnna'n awgrymu falle bod rhywfaint o hynny'n wir amdano ni, bod ni yn cadw ein gilydd i raddau led braich. Achos pan bydd pobl yn agos i'w gilydd, wel, mae ffrithiant, tensiwn yn codi o reidrwydd. Dyna yw reality bywyd. Ond drychwch eto beth mae Paul yn dweud. Mae Paul yn gorfod dweud wrth y Rhufeiniaid hyn, bod angen iddyn nhw fod yn gytun eu meddwl ymhlith ei gilydd. Wel, darllenwch rhwng y llinellau ac hefyd edrychwch ar ystyr plaen y geiriau hyn. A nid jyst y geiriau hyn, ond trwy actau, trwy'r Testament Newydd. Mae rhain yn bobl sydd ym mhocedu ei gilydd, sy'n gorfod mynd i'r afael gyda'r anhawsterau mae hynny'n codi. A mae hyn i gyd yn rhan o gynllun Duw. Mae yna. Dwi'n mynd beth newydd, mae yna yn y model mae Iesu'n rhoi ni o'i fywyd gyda'i ddisgyblion. Ydych chi wedi meddwl am hynny? Y disgyblion yn gorfod cyd-fyw gyda'i gilydd. Oedd hynny'n gwneud nhw'n anghyffyrddus ar brydiau. Ni'n gweld, mi oedd yna densiwn yn codi rhyngddyn nhw. Mi oedd nhw'n gorfod dysgu byw yn gytun, i ddefnyddio geiriau Paul. Dysgu meithrin undod go iawn o dan arweinyddiaeth Iesu Grist. Fel hyn dyle hi fod o fewn yr eglwys, achos mae eglwys iach yn anherffaith. Falle chi wedi clywed yr hen ddywediad adnabyddus yna. Os ydych chi'n darganfod eglwys berffaith, peidiwch ymuno â hi, achos bydd hi ddim yn berffaith mwyach. Mae eglwys iach yn anherffaith. Ond mae yna fwy na hynny. Yn ei mlaen i adnod 7, yr ail bwynt o'n i eisiau tynnu allan yma. Adnod 7. Am hynny, derbyniwch eich gilydd, fel y derbyniodd Crist chi gogoniant Duw. Neu, mewn cyfieithiadau eraill, croesawch eich gilydd, yn lle derbyniwch croesawch. Mae'r gair Groeg yn golygu'r ddau beth. Croesawch eich gilydd. Oce, ni stopio fyna am eiliad. Beth yw ystyr y gair croesawu? Wel, un peth mae yn golygu yn sicr yw ein bod ni yn gwneud small talk da'n gilydd. Os dwi'n croesawu rhywun i'r tŷ, wrth gwrs, mae'n iawn. Mi newn ni siarad am y tywydd. Tywydd braf yr wythnos hon. Sio mae'r wythnos wedi bod. Small talk, gret. Rhannu'r man bethau. Dim byd o'i le gyda hynny o gwbl. Dyna ddechrau croesawu, ond ife. Dwi'n cymryd bod hynny'n wir yn mwyafrif ohono ni. Ond mae yna fwy na hynny. Dwi eisiau chi feddwl am eiliad. Meddyliwch dros eich bywyd
A meddyliwch am ryw adeg yn eich bywyd chi pan gawswch chi eich croesawu go iawn. Moment gyda rhyw berson pan oeddech chi'n gwybod, mae'r person yma wir wedi rhoi croeso i fi. Mae'r person yma wir yn falch o'n ngweld i, o'n hael i gyda nhw. Gobeithio bod ni gyd wedi cael rhyw brofiad o hynny. Gobeithio sawl profiad o hynny yn ein bywydau ni. Wel, meddyliwch am y person yna. Meddyliwch am y croeso yna. Beth oedd yn nodweddu y croeso hynny? Ife small talk? Ife'r man bethau? Na, dwi'n cymryd bod yna fwy na hynny. Dwi'n cymryd bod yna gynhesrwydd. Dwi'n cymryd bod yna onestrwydd. Dwi'n cymryd bod yna ryw elfen o rannu bywyd go iawn, rhannu pethau go iawn oedd yn mynd ymlaen, yn rhywle yna, yn y croeso yna, wnaethoch chi brofi. Wel, dyna falle ail agwedd ar groesawu. Ond mae yna fwy na hynny yn yr adnod yma. Adnod 7. Rhufeiniaid 15, adnod 7. Am hynny, croesawwch eich gilydd fel y croesawodd Crist chi. Mae hwnna'n codi'r cwestiwn yn diwedd. Sut ydy Crist yn ein croesawu ni? Wel, mae Crist yn ein croesawu ni yn llwyr. Meddyliwch am Pedr, oedd wedi bod gyda Crist fel disgybl a wedyn wedi gwadu e. Nath e gael ei adfer? Do. Nath e gael ei adfer yn llwyr? Do. Mae Crist yn ein croesawu ni'n llwyr. Mae Crist yn ein croesawu ni am bris. Meddyliwch am y groes. Does dim pris mwy na hynny. Mae Crist yn ein croesawu ni am bris. Mae Crist yn ein croesawu ni heb gadw dim yn ôl. Heb gadw dim byd yn ôl. Meddyliwch eto am y groes. Nath hanner Crist mynd i'r groes? Nath Crist yn ei ddiwdod mynd i'r groes, ond ddim yn ei ddyndod? Na. Y cwbl ohono fe ei hun. Nath e ddim cadw dim byd yn ôl. Mae Crist yn ei croesawu ni heb gadw dim ohono ei hunan yn ôl. Mae Crist yn ein croesawu ni gyda adnabyddiaeth ddofn. Meddyliwch am y disgyblion. Oedden nhw gyda fe am wythnos? A wnaethon nhw dreulio diwrnod yn cerdded o gwmpas gyda fe, a wedyn bod fe'n gadael nhw? Neu mis? 2 blynedd. 2 blynedd. Drwy'r dydd, drwy'r wythnos, gyda'r nos hefyd. Allwch chi ddim treulio'r math yna o amser gyda pobl heb ddod i'n nabod nhw inside out. I ni gyd yn gwybod hynny. Mae Crist yn ein croesawu ni gyda adnabyddiaeth ddofn, achos i ni i fod yn disgyblion iddo fe hefyd. Meddyliwch am y disgyblion. Mae Crist yn ein croesawu ni yn llawen. Yn llawen. Meddyliwch am briodas Cana. Dyna oedd beth ddewisiodd Iesu fel y wyrth gyntaf i ddechrau weinidogaeth gyhoeddus yna. Priodas. Dawnsio, ni'n sôn am y dwyrain canol. Newid dŵr yn win. Mae Crist yn ein croesawu ni yn llawen, neu Hebreaid, ar gyfer y llawenydd oedd wedi gosod o'i flaenau. Nath Crist ddioddef y groes. Allwch chi ddarllen am y cwbl yn Hebreaid. Mwy na hynny. Mae Iesu'n dweud, yw ddisgyblion, a trwy hynny wrthon ni, fe'ch gelwais chi yn ffrindiau. Fe'ch gelwais chi yn ffrindiau. Dyna mae Iesu'n dweud wrthon ni. Dwi wedi eich galw chi yn ffrindiau. Beth yw ystyr bod yn ffrindiau, bobl? Fe'ch gelwais chi yn ffrindiau. Ac yma, mae Paul yn dweud wrthon ni i groesawu ein gilydd fel mae Crist wedi'n croesawu ni. Chi'n gweld hynny? Yr holl ffyrdd yna, mae Iesu wedi'n croesawu ni, wedi'n derbyn ni. A mae Paul yn dweud, croesawch gilydd fel y croesawodd Crist chi. Felly dyma ystyr, derbyn ein gilydd, croesawu ein gilydd. Mae'n meddwl bod yn bresennol gyda'n gilydd. Gyda agwedd sy'n dweud, dwi yma dy fwyn di,
Dwi yma i dy wasanaethu di. A gai danynellu hynny, mae'n golygu bod yn bresennol gyda'n gilydd. Ydy, wrth gwrs, mae'n golygu oedi ar ôl yr oedfa. Mae'n golygu, a gai ddweud hyn o'r pulpid, mae'n hollol addas. Os oes dim modd ymuno gyda ni, falle chi'n gorfod gwylio ar-lein, falle bod chi'n gallu clywed yn iawn, neu salwch, neu beth, neu chi'n pregethu rhywle arall, mae'n hollol addas droi fyny ar gyfer y coffi ar ddiwedd, ar amser gyda'n gilydd ar ddiwedd yr oedfa, os ydych chi ddim yn gallu bod yna yn ystod y gwasanaeth ei hun. Nid yn unig ydy hynny'n addas, mae'n ffordd i chi'n gallu bendithio gweddill yr eglwys, bod yn bresennol gyda'n gilydd. Cymdeithasu gyda'n gilydd, a ceisio defnyddio'r adegau hynny mwyn cael gwir gymdeithas. Mae'n golygu, wrth gwrs, bod e'n golygu small talk. Peth gwych yw small talk, ond mae hefyd yn golygu yn bod ni'n cymryd y cyfle pan dyn ni'n gallu i ofyn i'n gilydd, wel, sut wythnos wyt ti wedi gael? A wedyn gwrando ar yr ateb, a wedyn gofyn ar ôl hynny. A sut wyt ti go iawn, de? Sut wyt ti go iawn, felly? Neu, yn bod ni'n gofyn, beth yw'r pethau, de, sydd heriol i ti yn y gwaith ar hyn o bryd, neu ym mywyd y teulu, neu beth bynnag. Neu, bod ni'n gofyn i'n gilydd, wel, de, beth sydd wedi codi dy galon di yn ddiweddar? Beth sydd wedi codi dy galon di yn ddiweddar? Mae'r geiriau yma. Croesawch eich gilydd fel y croesawodd Crist chi. Mae yna rhywbeth mawr, mawr, mawr yna. Y peth mawr yw bod Crist wedi ein derbyn, wedi ein croesawu ni. Mae hynny yn ddigon o dynamite i allu newid pob peth arall, gan gynnwys y ffordd y ni'n gyffyrddus i ymwneud â'n gilydd. Mae rhaid i ni adael y geiriau hyn i hydreiddio, i treiddio trwy ein bywyd ni fel eglwysi. Neu dyn ni'n gwneud yn fach o'r efengyl. Dyn ni'n gwneud yn fach o'r efengyl i ni ein hunain. Dyn ni'n gwneud yn fach o'r efengyl i'n gilydd. A dyn ni hefyd mewn perygl o wneud yn fach o'r efengyl i bobl sydd ddim yn gwybod beth yw y newyddion da. A bod yn gyfeillion go iawn, fel mae Iesu'n dweud i'r disgyblion, dwi wedi'ch galw chi yn ffrindiau, yn gyfeillion. Mae'n golygu bod ni yn agored i ryw lefel o fod yn, o gael ein clwyfo. Y gair Saesneg yw vulnerability. A dyw hynny ddim yn hawdd. A mae hyd yn oed yn fwy anodd pan dyn ni gyda'n gilydd dros yr hir dymor, fel y ddau gyfaill sydd gen i, nes i sôn amdanyn nhw. Mae wastad y potensial yna bod pethau'n chwerwi ac yn siro. A mae'n haws mewn ymateb i hynny cadw pobl eraill led braich. Ond dim dyna mae Paul yn troi ger ein bronau ni yn y bore yma, nac yma yn Rhufeiniaid 15. Mae Paul yn gwreiddio ein bywyd ni fel eglwys gyda'n gilydd yn realiti yr efengyl, sef yn bod ni wedi'n cael ein derbyn gan Grist, a bod ni yn sgil hynny i dderbyn ein gilydd. Ac felly yn olaf ac i gloi, mae hyn i gyd yn digwydd gogoniant i Dduw. Ydych chi'n gweld? Fel mae adnod 7 yn gorffen, ni wedi bod yn adnod 7, am hynny derbynwch eich gilydd fel y derbyniodd Crist chi gogoniant Duw. A wedyn adnodau 8 a 9, diwedd y darlleniad. Oherwydd rwyf yn dweud bod Crist wedi dod yn was i'r Iddewon mwyn dangos geirwiredd Duw, sef ei fod yn cadarnhau'r addewidion i'r hynafiaid, a hefyd mwyn i'r cenhedloedd, sef ni, ogoneddu Duw am ei drygaredd. Fel mae'n ysgrifenedig, oherwydd hyn, clodforaf di ymysg y cenhedloedd, a chanaf i'th enw. Mewn geiriau eraill, dyma sut mae'r eglwys yn gogoniannu Duw, neu'n gogoneddu Duw. Cynllun Duw o'r cychwyn oedd dewis pobl i'w glod ei hun. Ydyn?
dyn ni'n dod i nabod Iesu Grist fel unigolion. Pob un ohono ni. Mae'r wahoddiad yna i ni. Os ydych chi'n gwylio ac ych chi ddim wedi eto, mae'r wahoddiad yna i chi. Ond cam cyntaf yw hynny. Cam cyntaf. Nid taith y pererin yw mewn gwirionedd. Mae'r teitl yr hen stori yn anghywir i raddau. Mae'n hollol anghywir, mae'n hanner gywir, ond mae'n fwy na hynny. Taith y pererinion fydde'r teitl mwy beiblaidd. Dyna'r darlun dyn ni'n cael yn y Testament Newydd. Taith y pererinion. Achos mae fel hyn mae'r eglwys yn gogoneddu Duw. Be mae Paul yn ei ddweud yn adnod 8 a 9 yw hyn. Wrth bod y credinwyr yn yr eglwys, boed nhw'n Iddewon neu'n genedl bobloedd, wrth iddyn nhw groesawu ei gilydd, fel mae Crist yn ei croesawu ni, mae gogoniant Duw mewn iachadwriaeth yn cael ei amlygu. A'r adrodd hynny, os mae braidd yn gymleth. Wrth i'r credinwyr yn yr eglwys, boed nhw'n Iddewon neu'n genedl bobloedd, neu boed nhw'n ddynion neu'n ferched, y bobl gyda'r barn hwn neu'r barn arall, pwy bynnag ydyn nhw. Wrth iddyn nhw groesawu ei gilydd fel mae Crist wedi'n croesawu ni, dyma sut mae gogoniant Duw yn cael ei amlygu. Dyma sut. Rhywbeth allwn ni edrych arno fe fel rhywbeth bach. Ond na, nid peth bach yw hyn. Dim o gwbl. Bob tro y byddwn ni fel credinwyr, fel Cristnogion, fel eglwysi, yn byw fel hyn, dyn ni'n cymryd rhan mewn rhywbeth o arwyddocad anhygoel, y weithgaredd bwysica yn y bydysawd, sef gogoneddu Duw. Nid peth bach yw felly, pan dyn ni'n croesawu ein gilydd, yng ngwir ystyr y gair, fel dyn ni wedi gweld yn barod, pan dyn ni'n croesawu ein gilydd, yn derbyn ein gilydd o fewn yr eglwys. Nid peth bach yw pan fyddwn ni'n croesawu pobl newydd i'r eglwys sydd yn wahanol i ni, fel yr Iddewon a'r cenedl ddynion. Pobl sydd yn wahanol efallai o ran oedran, neu o ran cefndir diwylliannol, o ran ffordd o fyw, neu dosbarth cymdeithasol. Mae Paul yma yn sgrifennu, fel ych chi'n cofio, at y Cristnogion yn Rhufein, maen nhw yn grŵp cymysg o ran oedran, iaith, cefndir, ethnigrwydd, rhyw. Mae Paul yn dweud bydden nhw'n dod â gogoniant i Dduw. Dim llai na hynny, gogoniant i Dduw. Ac y bydden nhw'n cyfrannu i gyflawni proffwydoliaeth os newn nhw wir dderbyn ei gilydd. Mae'r un peth yn wir i ni fel eglwysi heddi. A gyda llaw, yr holl adegau hynny mewn hanes pan mae'r eglwys wedi bod yn dystiolaeth wael i Iesu Grist. Wedi bod pan mae'r eglwys wedi anwybyddu y ddysgeidiaeth yma sydd yn y Testament Newydd drwydd i draw. Ond y canlyniad pan mae'r eglwys yn ufuddhau yw adnod 9. Drychwch ar adnod 9 eto. Oherwydd hyn, clodforaf di ymysg y cenhedloedd a chanaf i'th enw. Os mae'r eglwys yn ufuddhau, mi fydd y cenhedloedd yn nawrygu Duw am ei drigaredd. Mae mor amlwg yn diwe bod yr un peth yn wir yn ein dydd ni. Bod yna botensial i undod iach eglwys sydd yn amherffaith i ogoneddu Duw. Dyna pam, wrth gwrs, nes i'ch gwahodd chi i siarad am ddyddiau ysgol gyda'ch gilydd ar ddechrau'r gwasanaeth. Dyna pam nes i sôn am y cynswgi. Achos rhan o'r syniad gyda y cynswgi oedd bod y toriadau yn y grochenwaith, ar ôl iddyn nhw gael eu trwsio, yn gwneud y bowlen hyd yn oed yn fwy prydferth na phetai hi ddim wedi cael ei thorri yn y lle cyntaf.
A mae'r un peth yn wir am iachawdwriaeth ac am yr Efengil. Mae yna yn y llyfrau diwinyddiaeth a mae yna yn y Beibl. Y syniad yw bod ei hyd yn oed yn well bod pechod wedi dod i'r byd a bod Iesu wedi marw ar y groes a bod iachawdwriaeth wedi digwydd na petai dim o hynny wedi digwydd yn y lle cyntaf. A mae ni'n gallu bod yn rhan o'r stori. Dyna'r wahoddiad, dyma'r gorchymyn hefyd, os dyn ni'n Gristnogion. Felly cofiwch, pan fyddwn ni'n cwrdd, a dyw'r cwrdd ddim jyst yn golygu yr Oedfa, mae'n llawer mwy na hynny. Odyn, dyn ni'n addoli'r arglwydd mewn can neu mewn cydlefaru. Ond mae sôn am hynny yn y Testament Newydd ond cymharol ychydig. Mae llawer mwy o sôn am y ffaith y dylen ni fachu ar bob cyfle i annog ein gilydd, i adeiladu ein gilydd i fyny, i dderbyn ein gilydd. Mae hynny'n golygu, fel dyn ni wedi gweld, bod yn agored, bod yn bresennol, adnabod ein gilydd. Mwyn Crist, bod yn barod i ddweud wrth rhywun, dwi'n falch dy weld ti, siwrd mae pethau gyda ti heddiw. Mae'n golygu goddef gwendidau. Mae'n golygu, fel mae Paul yn dweud, peidio a phresio ein hunain. Mae'n golygu dyfalbarhau. Mae'n golygu bod yn gytun ein meddwl ymhlith ein gilydd. Mae'n golygu derbyn ein gilydd fel Crist. A trwy hynny, fel mae adnod 6 yn dweud, yn unfryd ac yn unllais, ogoneddu Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. Amen.